prekjam prekjam KSA asong japo, KSYC asong japo, KATSSA lapen Angtong Ingti Kathar punon, Litson Rongphar punon, kadokave dak uvemi asong japo atum anke dak neli alongsi do-iklo, lasi alanglitum pensi neli thit hini alamthe kachingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Kechengsi neli dak Angtong Ingti Kathar aphansi neli chingki chethan ponpo. Aphrangsi nangliphan kardom pajirlo, Ingti sangho. Dak langdam nang, Karbi Anglong along ke longle alam ke akimi kalilo. Lapen pini nanglitum ladak ahem abangsi, ahem thikup along mat nanglitum lapuson nujok nangsom nangkok, mate kopi apotsi anujok nangkesom ma? Angton alam nangthan paklar-ikji ma? Kechengsi abangke komatne ahem achatai angbong along mat nujok sompi damchok abangke komatne abangke lang-ai tahai. Seta laso alam ilitum kamatha nangji abang lalo. Alanglitum labangso adim kacherai abang, laso alongle non dak nelitum kedobom alongle cherai labangke pini pen apen kalilo. Ningkan 35 ke abat dokoklo laso alongle kacherai. Halabangsi lam ethe lang. Lasi nelitum dak vanglo lapen alongle apatta kadokave nelitum arjulo, alangli pu abangke nelipo atum kevang ha ningkan 59 aningkan pensi kevanglo, nelipo atum si dak kepanpo. Lasi lake dokave ta chinilo lake, longle kepanlo tangte lake, kepan tang ahemphu mandetlo pu alam ke ave mati lake. Labangke komatsi longle apatta kedo ma, amatsi alo kedo ma, halasi ahemphu pupo. Lake nane train along chethan ma, nane rumal var chot ma, so rumal namasi iklo ma lake nisitlo pu ahormu kali mati lake. Lasi laso alongle alang ahemphu pu chipuji aphan alangli angthek chepaklang nangji pulo, angthek avedetlo. Tame nelitum along angthek dolo, L Teron alongle lo, lapen laso alongle apatta, annual khiraj patta pen dolo, periodic khiraj patta, ne, miyadi patta dak dopamelo. Lapen alangli Teron sangho abang nelitum aphan dak Karbi a-club ahem kekimji aphan ningkan hini apharman abangke 2025 pen 27 aningkan an aphan abangke dak Karbi club ahem kimnon pusi aning keme pen longle nangpek-etlo. Si la non itum nujok som-etlo, lapen ladak ahem kimtanglo pulo tangte Karbi atum kedo-an abangke jok ta dak, itum abangke dak ke itum khinde de jok ta vangmelo. Song party dhorom alam dak vangmelo, jok ta vangmelo. Nangliphan karju thukang thu nangli ladak documents dolo pusi pu, patta do pusi pu, lasi la patta number abang nangthan pachini-ikji ma dak? Apatta number abangke, lalo ho, apatta number abangke 48 lo, lapen adak number abangke lake 279, laso apatta number ta dolo. Laso angthek abang do-etlo he jo. Lake periodic patta punon itum paklang-etlo he. Lapen kesa patta punon ta dolo. Dopetlo jo. Lapen video journalist aphan batai si alo abang. Oi, chok. Paklang-ikji ma? To, labangke dak camera along paklang siksak si tahai mene, tame mo itum paklang-ik no. Kalang. Labangke khajana tu pulo ho, khajana ketu ke lake non jo. Non 2023 angdeng an ke nangle-etlo. Alanglitum ke khajana ketu angthek ke thang na chepaklang-ikpinlo ke mati. Oh, tame la up to date on klemdampo. Patta lo ta do-ik ma? Patta nangli rideng along. Oh, patta ta dolo, patta abangke lahelo ho, la periodic khiraj patta pu lahelo jo. Mo nanglitum aphan la paklang pameno, no video along abang la paklang-ikdet. Tangte nanglitum pini dak ahemphu atum pen chingki kachethan pen kopi pusi nangpulo, alanglitum thursi dampo pusi pulo ma, mate kopilo nangpudun ke? Non abangke thurpo dampo pu alam ke ethe ta ningjelang he. Alanglitum office sitame pini pu alam si ningje he. Sitame nelitum abangke hala ke inghong helo. Dak abangke alongle alangtum mo komantu ma chepaklang thek. Labang chokchelo, halabang ke chokpo, chepaklang thek arnisi nelitum ingtonpo. Hala paklang thek tik abangke lake ahemphu ke la Teron hem asor helo ahemphu lo apot, dak abangke kim kerang abangke lake klembompo. Lapen lason longle apatta che-otdong pen alongle kachedo longle atum dopiklang. Dak det de, he nelitum abangke dak pen ke pu dambomlo, longle alam kelong an non jasemet abangke komat mat si apatta che-otdong pen alongle si kachedo longle ma latum alongle alongsi nelitum ot aphrang. Choro lo ke ladak dothulang, Litson Rongphar ke hai alongsi non neli vang-ikpo. Ladak langdam-iklo nang Karbi Anglong along longle alam ke lake akimi kalilo. Lasi penang an nelitum langdamlo nang Karbi akhei atum la police pidet pen ningkan 5, 6 ningkan 10 apharman lease pidet pusitame kachepajok un-e penang an adim do. Asonthotsi pini le thotsi tame nanglitum ladak isi Teron hem alongle kachepajok un-edet isi akesung alongsi non nanglitum vang pen Karbi Club kekimji aphan nujok nangsomlo. Lasi labangso longle alam ke aphuthak mate labangso pini nanglitum kevang aphuthak nangli ahin pen kopisi solangdo Karbi arat aphan birta palingtung? Jasemet pen pachini kangtung abangke Mohet Jong Ingti sangho den lo, pini komatne hem tikup along dak nujok som lo, hala abang nelitum klem ingtungte. Sombor-i ta nangkoklo pini ladak. Komatne hem adonbari along itum som nangkoklo, komatne hem tikup angbong along som nangkoklo, laso keson pi apotlo pulo tangte, labangke Karbi alongle, lapen labangso Karbi alongle abangke bang konat mana aso si abangke itum cherai bor-idetlo. Lata ningkan 50 kali, ningkan 30 30 pen cherai bor-idetlo. Lasi lasonthotsi pini Teron hem alongle ason son ke Karbi Anglong angkang pidopiklang. Lasi pini laso nujok kesom nangtheklongdun an atok ano Karbi atum an abangke anuttin a-Karbi ta chepharang nangpo. Klemnoi komatne arong rup along jongsi son longle kacherai bor-i jongsi dokok nangpachinoi, lapen nelitum aphan nangpachini tong thekthe ako ta jongsi rong rup pen jongsi thurpaknoi, thurpaknoi. Hala dak nelitum ahin pen ke kaike dar japonpo. Lapen isi pen abangke kipu kangtung abangke, pini ilitum ladak vang pen labangso nujok nangsom nangkokpo itum keklem nangji atum kali. Department atum do. Department arorim atum do, halatumsi klem nangji. Same pini department atum, pini Karbi Anglong along, pini Teron hem alongle tangho, komatne Kro hem alongle tangho, mane Dera hem alongle tangho, Karbi Anglong along dopik. Same pini Karbi Anglong Autonomous Council along, Team Karbi Anglong kachari pon akehai Tuliram Ronghang kejapon ingtangpik pu chipubom. Karbi si ke-ong tiho, Karbi si kehai tiho pu chipubom ta pini Karbi Anglong kapajokji aphan abangke thangbak be itum lapuson rat aso atum pini thurpak nangkok. Hala pen anpar abang ta isi katherak meme abangke pini Phelangpi la krongthom along, Kheroni Tiniali along dak krongthom along abangke hala dak Karbi Anglong Autonomous Council along non Irrigation Board Chairman akehai Dhonsing Dera lapen ex VDC Chairman Dhonsing Dera alongle ason son la pini hala dak Board Chairman set si pini laso alongle chepajok ik. Party isi amonit. Lapen anpar ta pini Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman set si pini Dhonsing Dera alongle along pini komatne a-Bihari, a-Bengali atum halaso alongle along pini main market along masi arnivang Karbi atum saki dun ahem alongsi pini komatne parok si hadak cherai thip. Kopi apotlo pini laso Karbi atum pini hala pini council kachedun pini konat lo kedo ke. Halaso apotsi ilitum non ladak abang ta laso anujok nangsom thiplo, laso anujok nangsom thip dak party song dhorom chupela hok PGR VGR nangkachesong ke lake longle alam ki. Si halabangso PGR pu ke amen si ke-en chot pini PGR ason son ke pini komatne jongjong hem kacherai det dopik. Lasi halaso longle kapajokji PGR kachesong along abang mane jongjong adon ta longle pangpajok pon bomji pu ke kecheng pen itum pachitak bomlo. Lasi laso kapajok pon along, laso pajok pon non itum dak nujok somdet pen, laso parok atum abang non anta alangtum hem kipi pu alam abang pupelang. Ladak pen thurpo dampo pu ta pupelang. Tame ilitum nangputekanglo lapen non jasemet pet dak council kachari atum an itum pen paklar kangtung abangke department atum ahin pen, nanglitum ahin pen dak eviction nangklemji pen nangtharli serak noi. Lapen nelitum ahin pen jongsi komatne alongle Karbi alongle kapajok amen pensi nelitum aphan jongsi hem kangsam nangkethap, jail nangkethap pulo nangthap nang nangpudun thai. Jongsi nanglitum ta Karbi lapen therak thek pulo tangte, itum aphan nang therak thekthe pulote nelitum aphan hem kangsam nangthap. Lasi department pen dak arorim pen eviction nangklem oi kali pulo tangte nelitum dak PGR dak laso ahem kekim aphan ke nelitum rat aso pen nangthurpaksi labangso ahem abang nangphli nangkok pu nelitum. Halaso angdeng abang nangklemkledetji aphan abangke council kachari atum nanglitum kali pulo tangte laso ahem abang nangphli noi ladak. Chorolo akhai dak KSA kongchun abang dak Biswajyoti Teron sitame dak nang tu, lasi la Teron asong ho pen sitame neli thethe ni alamthe kachingki chethan abangke phan bor-i ponpo. Nangliphan kechengsi karju abangke alanglitum penang an alamthe nangpachinilo. Lasi labang nanglitum song pensi labangso asai kedeng ma mate nanglitum kopi pensi labangso asai kedeng asapso nangpachiniji ma? Song pensi ke kevanglo setame song hamphang dhorom lahai lake thik kali pu abangsi ilitum abangke chethanlo, mentally pen setame. Non apor abangke Karbi akesung ahut ke lake Karbi pu abangke ilitum chepherang nangji ajakong abangke. Pini song aphan pini ilitum chepetherong pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong kesong dopik. Seta asong tin amat le lapu ilitum kaike amat apor chepi unji pu kali. Setame as a Karbi, Karbi neta pu abang, pu pensi ilitum song amen abangke inung chebikok lapuson lo. Muthe akenangsot nai abangke lake khei kesung kepejok labang mati. Lasi halabangso khei akesung kepejok along abangke ilitum la malomso apor ke ilitum lahai kachepebi pen kachesong pon thek abang ta kenangsot pusi ilitum abang matha. Pini Teron hem alongle labangso aron de pen abangke dokok ta ilitum akesung ateng lo. Athema ipi longri ke lake ilitum kadokave apharman penang dak ke ilitum ke kachipu pi longri Karbi Anglong pu kachipu. Setame pini nangli longle neli long jongsi abang aron de pen nangkedo thip pulo tangte lake song hamphang do-an aphan ta rola po lapen halabangso arpu ke lake ilitum adokave lo lake. Lasi halaso along kachepajok nangji pejok nangne pulo tangte Labang ke adai abang ke lake bang hani koi thai ave. Ilitum jongsi, ilitum kacherok to kedo ave kimi atum jongsi lahai lang-un charire pulo tangte, ilitum ke lake mentuni ta ilitum alongle phelang kachepajok unji abang ilitum matha masin ilu labang ke. Lasi non abang ke apor lo, lasi Karbi Anglong atok anu dalo jongsi lapuson akesung do pulo tangte ilitum birta che-avoid lonang, lapen laso akesung abang ke pejokji aphan abang ke ilitum kaiketa me apor si pipo lapen un an abang ke Jakong Horang pen chenglok, Bidisuri pen chenglok kapajokdunji aphan si ilitum ta arjap un thiplo. Chokchoro lo, khe dak KSYC along ame pusitame neli along do, lasi nangli ahin pen pusitame nangli kopisi pupo pini nanglitum dak kevang alam the puthak. Nelitum ke lake non abang ke pini ke dak ke nujok angsong etlo, non nini thom aphi te nelitum ke senar klipo hem kimphit pu nelitum ke. Lake latum kaji kaki nelitum lahai chini. Nelitum ke dak nujok angsong lo, senar klipo nelitum ke. Nini thom senar klipo hem chikimphit po dak lo kedo ta nelitum ke. Lalo. Lake ako lapen kaprek kaprek along ta dolang le puti nangthan non nelitum ke lake nahok along tame. Nelitum hala longle phelang rai ajoine pen telang thai thap mo. Kopi hem klem klem lake nangtum ningreng mesen nangklem mo. Ta nelitum ke lake longle along ke lake nelitum ke chilem le. Lasi nelitum hem kimvek pu dak ke. Dak ke chilem le. Choro lo isi ladak mesen abirta keklang abang ke lalo, Karbi Anglong along lapuson akesung, lapuson alam ki keklang dopik lapen kachesong ajakong kavedet lapen tangka maha kaduri ajok methang alongle kachelong nangji patta che-otan sitame longle bang bang arideng si dokok lapuson ta penang an Karbi Anglong along do. Sitame alanglitum komat aphansi kachikidam poma, komatsi nephan ne kerap poma, alanglitum along jakong ta ave lapen kethek ta ave ajoine pen penang an alongle bang akhei arideng along damjui titi. Lasi lapuson apor ahut ladak la non ovemi asong japo atum lapuson song pathethe pin pensi alanglitum lapuson asai kedeng lake thetan mate Karbi akhei aphan isi akemesen atum an kapajap pusi ilitum hok nangkokji. Lasi dak KAPSA along ame pusitame non neli along do. Alangli sitame penang an PGR VGR kachesong pen chenglok kaprek kaprek along sitame alanglitum chesong bom vangbom asong japo lo. Lasi nangliphan kardom pajirlo. Nangli ahin pen pini nanglitum dak kevang alamthe aputhak thihek pen nangthan non ikji ma. Dak kevang alamthe abang ke penang an ilitum asong japo atum Rongphar sangho lapen Ingti sangho lapen Prangjong Teron sangho atum kadokave alam pachini daklo rat aphan. Lasi pini labangso ahongklam along nelitum lapen nelitum pu kali, Karbi atum kengkam kachi-ong nangkokji adim abang lahelo. Longle phelang pen ajok methang alongri, methang aphelang, methang akut angthum alongsi methang alongle pu kachi-ong pen along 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 lo je bang akhei along pen ereng keso thunang. Ereng hu keso. Amatsi non apor labang ke adusi lo, akejut lo. Labangso bang tuk bang akhei, nohok pen ke bang akhei, Bihar lapen Rajasthan lapen Bengal pen kevang akhei atum bang haladak Karbi Anglong authority atum aphan arjuje pin pen, konane a-train, konane a-bus pen vang pen dak nangsuntuk lapu amatsi ajo phirlo ma bang ahem nangchikim phit lapu an ajakong si kachepherang. Komatne nangli Ronghang sangho alongle mane, Ingti hem alongle mane, Teron hem alongle, halabangso apatta do ya do bang larire. Bang ke jagat ahormu ka-dominate lahelo ahemphu pusi pukok. Non abang ke ilitum abang ke Karbi atum an ahok lo, council pen penang an keron apatta dolo. Seta adim chelongle, adim komatlo, adim aklong dam nangte parok ahom si dothiplo. Dak non Diphu ladak alongle nangkesom nangkok. Lake achi-o alongle pusi matha nangji, Diphu eplang ke Karbi alongle saide, ahemphu ke, seta kedo matlo, parok atum saide. Lasi labangso alam mathasi alanglitum kengkam chi-ong along pini atum ta kachesong nake. Lake khei pu aphan khei kachinghon. Lasi non ke Karbi atum an ke non ke mek prang nangpo. Lapen lake ladak amuka asong atum si lidom dam, hala asong keja atum si hadak ke cheklang chom, hala aphan kali. Non kachini nangji, non itum mek keprang nangji Karbi Anglong akhei methang Karbi Anglong alongri. Anparle Karbi atum imek prang pri, ning isi se le putangte virdetpo. Longle phelang kevir lake itum akhei si kevirlo. Lapusi labangso kamatha, labangso kachesong abang ke lake non ladak kedo chom atum aphan, lake Karbi Anglong atum nangtum si anghorlo pu abang mathathedet si. Karbi Anglong along, methang alongle, methang kadokave ta hem arit do, adorep, lapen nelitum jongjong kamatha abang ke Karbi Anglong a-Karbi atum an ke Karbi Anglong anvetlo, methang alongle echet, sapsavet kedo ta. Along kaprek kedo dam thekthe lapen reng dam thekthe. Lapusi ladak jongsi ilitum alongle phelang ke chepangbodunlo. Ladak jongsi ilitum kachesong a-right ilitum jongsi jakong chibupdunlo tangte, non kethor nangji, non imek keprang nangji, non ning isi nangji apor jongsi rong rup kedo a-Karbi atum anta ning isi si thurthe le putangte ilitum alongle phelang masi ilitum ke chelonglelo avelo pu pensi pini labangso hongklam along abangke labangso anujok tame som nangkoklo. Ladak ke lasi muhet alanglitum than piklar pemelo, ladak ke Karbi alongle veklo, bonta latum angthin kethe pen, angthin kethe pen kaphere dorde pen, council aphan ta kelang plot pen, council ta matha nai, ladak ke ko-anlo, tharlon isi hini vet mati dak pen ha council ke jo. Dak Diphu circle atum people hai langledet ke. Lasi isi kachiningri, neli kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong circle phli do, Diphu circle, lapen Sulonian circle, lapen Phuloni circle, lapen Dongka circle. Ladak keklem, jitu revenue circle officer atum an aphan ta chiningrilo, Mondol SK atum aphan ta, bang akhei aphan patta kipi abang ington nangpo. Lapen aron re, ko-an aningkan pen ma kipi un anom sa ateng pen, la-an si piton nangpo, aphi an abang ke kipiji kali kangthan thu nangpo. Lasi nelitum ahin pen kipudun kangtung lapen pini labangso kachisong along ketheklong abangke lake Karbi atum aphan, lake Karbi atum amahang kangmur pu abangsi neli thekdam. Chok, chorolo. Okay. Lapen pini Karbi Anglong along pini nujok kesom ke pini kechenglo. Pini komane al Karbi alongle cheraidet, pini komane a Karbi alongle kithi puke pini Karbi Anglong don ko-an si kedo ma. Karbi Anglong don ko-an si kedo ma, don ko-an si son kacherai bor-i dan make pini pen Karbi Club anujok ke kesomlo, lapen Karbi Anglong atok anu kedo Karbi atum anta phereri. Anuttin a Karbi ta phereri, Karbi alongle, nelongle pu chipulo pulo tangte, netum aphan inghong hi aphrang Karbi Club anujok nanglitum som aphrang choklo. Haladak netum nangledunpo. Lapen dak PGR VGR alongle along ta lapuson thot non inghong bom kali pulo tangte, rat thurpak si dak nujok som nangkokji. Hem katharli atum tharli nangkokji. Halasi Karbi Anglong, Karbi arat atum do-an ta mek prang nangpo, non apor ke party song dhorom chive pin kachesong padu pasi nujok kesom nang Karbi Anglong arat atum do-an nanglitum mek prang nang, ingthin chepathe nangpo. Chok, chorolo akhei, neli ladak, dak aron re pen dak kedo, kaparuhum Safikur Rahman, ladak hem atum pen sitame thethe ni alamthe kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo, মই পোনে পোনে আপোনালোকক দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰিছো যে ইয়াত আচলতে আজি যি কাৰ্বি ক্লাব নামেৰে যি নৱ ইয়াত তেওঁলোকে খুঁটা পুতি থোৱা হৈছে। আচলতে তেওঁলোকে ইয়াত নতুনকৈ ইয়াত আচলতে কাৰ্বি ক্লাব ইয়াত নিৰ্মাণ কৰা হ'ব। আৰু এই নিৰ্মাণস্থলীত আচলতে এই মাটিডোখৰত আচলতে বৰ্তমান ছাফিকুৰ ৰহমান পৰিয়ালটোৱে আচলতে ইয়াত দখল কৰা হৈছে। আৰু যিসকল আজি আচলতে ইয়াত আহিছে, কাৰ্বি ক্লাব নিৰ্মাণৰ কাৰণে যিসকলে ইয়াত আচলতে খুঁটা পুতিছে, সেই তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে তেওঁ এই মাটিডোখৰ এল তেৰণ নামৰ ইয়াত ব্যক্তিজনৰ মাটি হয়, তেওঁৰ নামত খাজনা ৰচিদ আছে আৰু তেওঁৰ নামত পাট্টা আছে, গোটেইখিনি এল তেৰণৰ নামৰ মাটি হয়। কিন্তু আচলতে ইয়াত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে ইয়াত ছাফিকুৰ ৰহমান নামৰ ব্যক্তিৰ মানে পৰিয়ালটোৱে আচলতে ইয়াত বেদখল বুলি ক'ব লাগিব। তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে তেওঁলোকে ইয়াত আইনীভাৱে তেওঁলোকে ইয়াত আহি তেওঁলোকে ইয়াত কৈছে যে তেওঁলোকে বেদখলকাৰী বুলি আপোনালোকক কৈছে। এতিয়া আপুনি ছাফিকুৰ ৰহমানৰ কি হয়? প্ৰথমতে মই আপোনাক জানিব বিচাৰিছো আপোনাৰ পৰা। মই ছফিকুৰ ৰহমানৰ ডাঙৰ ল'ৰা হয়, নিজামুল ৰহমান। আমাৰ দেউতা ইয়াত 1966ৰ পৰা ইয়াত দখল কৰি আহিছে আৰু ইমান বছৰৰ পৰা আমি কোনো অফিচত গৈ পাট্টা পোৱা নাছিলো। তলে তলে কোনোবাই পাট্টা ওলাই কিনি আজি আমাৰ এই দশা হৈ আছে। হয়, এইখিনিতে মই আপোনাক সুধিব বিচাৰিছো যে আপোনালোকক আপোনাৰ দেউতা ছাফিকুৰ ৰহমান আৰু ছাফিকুৰ ৰহমানৰ বাপেকৰ নাম আৰজি আলী, তেওঁলোকক 5 বছৰৰ কাৰণে ইয়াত লিজতহে দিয়া হৈছিলে বুলি কৈছে। তো যদি লিজত দিয়া হৈছিলে, তেনেহ'লে 5 বছৰ যেতিয়া ম্যাদ উকলি যোৱাৰ লগে লগে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব লাগে, কিন্তু আপোনালোকে সেই 5টা বছৰ থকাৰ পিছতো আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যোৱা নাই। আৰু তেওঁলোকৰ এটা, আপোনালোকৰ ওপৰত এটা কৈছে, আৰোপ দিছে যে তেওঁলোকক বাৰম্বাৰ আপোনালোকক ইয়াত নটিচ, আপোনালোকক জাননী দিয়া হৈছে যে আপোনালোকক উঠি যাবৰ কাৰণে, কিন্তু আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যোৱা নাই। কি ক'ব আপুনি? বাৰে বাৰে নটিচ একো অহা নাই। তেখেত একজন মানুহ নিজে আহিছে, দাবী কৰিছে আহি মোৰ মাটি, মোৰ মাটি কৈ পেলাই। আমি তেওঁৰ মাটি বুলি বিশ্বাসো কৰা নাই আৰু আমি যোৱাও জাগা নাই। আমি ইমান বছৰৰ পৰা আছো, আমি মাটি পাব লাগে বুলি আমি ইয়াত আজিলৈকে বহি আছো। হয়, আপুনি দাবী কৰিছে যে এই মাটিডোখৰ এল তেৰণৰ নামৰ এইটো ব্যক্তিজনৰ মাটি নহয় বুলি আপুনি কৈছে। আপোনালোকে এই মাটিটো আপোনালোকৰ নিজা মাটি বুলি কৈছে। তো আপোনালোকৰ হাতত কিবা তথ্য আছে নেকি যে এইটো মাটিটো আপোনালোকৰ হয় বুলি? আমাৰ হাতত এনে গাঁৱলীয়া খাজনা ৰিচিপ্ট এটা আছে। দেখুৱাব পাৰিব নেকি এতিয়া আপুনি সেই কাগজখন? দেখুৱাব পাৰিম আমি। হয়, আছে নেকি হাতত এতিয়া? হয়, হয়। আপুনি ঘৰ ভিতৰত আছে নেকি? হয়। হয়, আপুনি লৈ আহিব কাগজখন। দেচোন, হয়, কাগজখন। এইখিনিতে ক'ব লাগিব, আচলতে তেওঁ দাবী কৰিছে যে এই মাটিখিনি তেওঁলোকৰ হয়। তেওঁলোকৰ মানে চাফিকুৰ ৰহমানৰ মাটি হয় বুলি কৈছে, তেওঁলোকে দাবী কৰিছে। আপোনালোকক দেখুৱাইছো, তেওঁলোকৰ হাতত আচলতে এইখিনিত District Council Schedule 5, form number 11, এইটো বহীৰ নাম্বাৰ 806, আৰু কোন চনৰ বাবে এইটো খাজনা দিয়া হৈছে? 1960 আৰু 61 চনৰ বাবে। তাৰিখটো ইয়াত কাগজখনত উল্লেখ কৰা দেখিবলৈ পোৱা নাই। তাৰপিছত এইখিনি কাৰ পৰা পোৱা হৈছে? নিজ দখলীয়া বুলি লিখা হৈছে। আৰু কাৰ বাবে পোৱা হ'ল? চাফিকুৰ ৰহমান বুলি ইয়াত উল্লেখ কৰিছে। এইটো আচলতে এইটো একচনীয়া হয়। হয়। এইটো একচনীয়াৰ হয়। আচলতে এইখনহে আপোনালোকৰ হাতত আছে নেকি? হয়, হয়। আপোনালোকে যদি 1960-61 চনৰ পৰা যদি বসবাস কৰিছে বা আছে, আপোনালোকেতো প্ৰতি বছৰে খাজনা দিব লাগে, আপোনালোকে পাট্টা বনাব লাগে। এতিয়া আপোনালোকৰ হাতত, এতিয়া তেওঁলোকৰ হাতত, এতিয়া মোৰ হাততো তথ্য আছে, তেওঁলোকৰ গোটেইখিনি আপোনাক দেখুৱাইছো যে তেওঁলোকৰ এইখন হৈছে আপোনালোকৰ, দেখুৱাই দিছো আপোনালোকক। তেওঁলোকৰ এইটো পাট্টা হয়। তেওঁলোকৰ এইখন তেওঁলোকৰ পিৰিয়ডিক খিৰাজ পাট্টা হয়। আপুনি দেখিছে এইখিনিত লিখা আছে। হয়। ঠিক আছে। আৰু এইখিনিত আকৌ মই আপোনাক দেখুৱাব চেষ্টা কৰিছো, এইখিনি হয়, দেখিছে? এইটো জমাবন্দী কাগজ হয় এইখন, হয়নে? হৰিলাল বস্তি গাঁওখন আপুনি লিখা দেখি পাইছে আপুনি নিজেও। হয়। এইটো চক্ৰ ডিপু হয়নে? মোনাপাৰ। এতিয়া আপুনি দাবী কৰিছে যে মাটিখিনি আপোনাৰ হয়, কিন্তু আপোনাৰ হাতত কোনো ধৰণৰ তথ্য নাই বুলি ক'ব লাগিব এতিয়া, কাৰণ আপোনাৰ হাতত কোনো ধৰণৰ জমাবন্দী নাই বা ম্যাদী পাট্টা নাই আপোনাৰ তাত, বা আপুনি প্ৰতি বছৰে খাজনা দি থকাৰ কোনো কাগজ নাই আপোনাৰ হাতত। নাই। সেই যিটো আপুনি 1960 আৰু 61 চনৰ যিটো আপুনি খাজনা দিছিলে, সেইখন কাগজক লৈহে আপুনি দাবী কৰি আছে যে সেই মাটিটো আপোনাৰ হয় বুলি। কি ক'ব? হয়, আমি সেইখন কাগজৰ ওপৰতে আৰু আমাৰ গোটেই জনম ডকুমেণ্ট চব ইয়াৰে হয়। এই মাটিটো এইটো আমি হেৰি মাটিটো কৰিছো। আপুনি জন্ম আপুনি কাৰ্বি আংলঙত কৰিছে বুলি কাৰ্বি আংলঙত আপোনাৰ মাটি থাকিবই বুলি কোনো ধৰণৰ এইটো কথা নাথাকে। ইয়াত জন্ম হৈছে বুলি আপুনি ইয়াত পাট্টা আপোনাৰ নামত থাকিব, এইটো কোনো কথা নাথাকে। আপুনি এতিয়া ধৰি লওক, তেৰণ নামত এতিয়া গোটেই বাৰী মাটি হয়, এইটো দেখি পাইছে আপুনি, হয়নে? হয়। এইটো দাগ নম্বৰটো আপুনি 63 দেখি পাইছে। তো এই কাগজখনৰ, তেওঁলোকে গোটেইখিনি তেওঁলোকৰ হাতত সম্পূৰ্ণ তথ্য আছে। এতিয়া আপোনালোকক উঠি যাব, মানে উঠি যাব লাগে বুলি কৈছে, ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি কৈছে, কি ক'ব? আমি এতিয়া যোৱা জেগাও নাই আৰু আমি ক'ত যাম? আমি ইমান বছৰৰ পৰা আছো, আমি ইমান দিন হৈ গ'ল আমাৰ, এতিয়া বুঢ়া হৈ আমিও, দেউতাও ঢুকালে ইয়াতে, আমিও মৰিব সময় হৈছে, আমি যাবলৈ জেগা নাই। সেই গতিকে আমি ইয়াত মাটি এটুকুৰা আমি পাব লাগে। হয়, এতিয়া এইখিনিতে আমি ক'ব লাগিব, এতিয়া তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে ইয়াতে তেওঁলোকে জন্মৰ পৰা আছে বা 1960 আৰু 61 চনৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি আছে বুলি কৈছে। কিন্তু ডাঙৰ প্ৰশ্নটো হৈছে, এল তেৰণৰ নামত আচলতে পাট্টা আছে, তেওঁলোকৰ নামত জমাবন্দী কাগজখন আছে। তেওঁ প্ৰতি বছৰে আচলতে land and revenue ডিপাৰ্টমেণ্টক তেওঁ পৰিশোধ কৰি আছে আচলতে, বা তেওঁ খাজনা তেওঁ দি আছে। এইখিনিতে আমি ক'ব লাগিব যে ladak ilitum pu nangkokpo alangli chipulo 1960 lapen 61 aningkan alanglitum isi alo nangchepaklangdunlo, labangso alo pensi alangli dak chipulo lake, labangso alo ateng pensi alangli ke, alanglitum alongle pusi pulo. Tebonsitame L Teron amen pen ladak alanglitum patta do, lasi Karbi atum alongle lapuson kacherai paruhum ko-ansi akangsai longjima, Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi akangsai si pidunjima, lapen ladak pamuhet kevang Karbi Club ahem kekim pen dak kopi alamsi kevangjilang apor ahut lam klangjima lake ilitum aphan aporsi ethanpo, kevangjilang apor ahut labangso longle alam ke ko-an angdengsi lejima lapen dak Karbi alongle alanglitum patta che-otdong abangphu labangso alongle chelongvekjima, chelonglema lake ilitum aphan aporsi ethanpo. Tangte pini labangso ladak report abang ingtonpon kokpo, kadokave aphanta kurvangthu.